Бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҩаԥхьа аефир аҿы ирҿыцу адырраҭара «Сабшала». Агәра ганы ҳаҟоуп шәшаҳзыԥшыз. Шәышҟа ҳхы нырханы иаҳҳәоит, шьҭарнахыс иааиԥмырҟьаӡакәа ҳаибабалоит. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ацифратә дунеи аԥсуа бызшәа агәаԥхеит, ҳбызшәа агәылалеит иԥсабаратәым аинтеллект Метта. Ацхыраара хәыда-ԥсада зымаха зыжьаха еибгамразы иаԥсоуп асоциалтә транспорт. Жьакәыр-макәыр аҭоурых, Учаа рҭаацәараҿы ажьақәа ишрызҳауа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Зылшарақәа ԥку, ауаа рҭагылазаашьа аиӷьтәра алзыршо аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит Аԥсны. Иаԥҵоуп хәыда-ԥсадатәи атранспорт зымахеи зышьахеи еибгам ауаа рзы. Ари аус дара рыԥсҭазаара акырӡа иарманшәалоит, русқәа ирыхьнагӡоит. Аԥсҭазаара аганқәа зегьы аҽрылархәразы агәаҳәара рнаҭоит. Уи ус шакәу шьақәнарӷәӷәоит Фатима Гергиаԥҳа иҳадылгало анҵамҭаҿы. Асоциалтә транспорт Аԥсны ацәырҵра даара ицхыраагӡоуп зхала анаиааира злымшо, зылшарақәа ԥку рзы. Дара ас еиԥш атранспорт ацәырҵра гәахәара дула ирыдыркылеит, тест ҳасабла аусурагьы иалагахьеит. Аҟәа, Гәдоуҭа, Очамчыра рраионқәа рахь ишьҭоуп хмашьынак. Урҭ еиқәыршәоуп иахәҭоу амаругақәа рыла. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра Аԥсны акоманда аҟынтәи ажәалагала анроу иадгылеит Нижнигородтәи аобласти дареи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иабзоураны амашьынақәа хԥа Аԥсныҟа раагара алыршахеит. И состоялась встреча с коллегой Министерства труда и социальной защиты Нижегородской области, где коллеги с Российской Федерации обменялись с нами опытом реализации данного проекта в Нижегородской области. Мы после чего провели соответствующую работу по разработке нормативно-правовой базы, регулирующей данный вид деятельности, и приступили уже к реализации самого проекта. Учитывая, что нам были переданы три автотранспортных средства, мы его поделили по районам. Одно, значит, автотранспортное средство — это по городу Сухум, которое будет обеспечивать поездки наших инвалидов маломобильных. Это по городу Сухум, Гулеевский район и Сухумский район. Другая, значит, машина будет обеспечивать поездки по Очамчирскому району, Ткварчальскому и Гальскому. Третья — это Гудаутский и Гагрский районы. На сегодняшний день уже мы несколько поездок провели, то есть несколько поездок, и поэтапно уже мы в дальнейшем осветим, значит, номер диспетчерской службы, в которую смогут наши инвалиды обращаться и подавать заявки на поездки в определённые учреждения. То есть у нас перечень самих учреждений, куда будут доставляться инвалиды, он ограничен. То есть это реабилитационные центры, медпункты, это аэропорт, ЖД вокзалы. То есть по необходимости, то есть диспетчерская служба будет регулировать необходимость. Асоциалтә транспорт хәыда-ԥсадоуп, иара имҩаԥнагалоит аколиаска иантәалоу реиԥш зыбла иамбо ауааԥсыра. Амашьына аԥсҟы зку рзы агәабзиарахьчара аминистр имҩаԥигеит алекциақәа, ауаҩы раԥхьатәи ацхыраара иҭаразы иҟаҵатәу иазкны. Араҟа дара хәҭа-хәҭала зегьы дырбан. Жәаҳәарада, ас еиԥш атранспорт хкы ҳтәылаҿы иахьцәырҵыз зылшарақәа ԥку рзы ицхыраагӡоуп. Иахьа имаҷҩым зхатәы мчқәа рыла анаиааира зылшо. Ас еиԥш еиқәыршәоу транспорт ҳамаӡамызт. Аколиаска ушантәало амашьына аҭаларазы алшара ыҟоуп ҳәа азгәарҭон аԥхьаҟа ари атранспорт зхы иазырхәало. Даара иманшәалоуп иахьа зылшара ԥку ҳауаажәлар, даара ирзыманшәалоуп абри аҩыза атранспорт аус ахауо Аԥсны. Шәхы иабашәырхәои? Ахәышәтәырҭахь анеира, реабилитациа иахысу ауаа рныҟәгара убри ауп ихыду. 30 шықәса иара еиҳаны иҵоит абри аҩыза машьына ҳҭахижьҭеи, иахьа Аԥсны ихы назынӡааӡо, ҳраионқәа зегьы ихамоу абри аҩыза алшара даара гәырӷьароуп. Макьана зымҽхакы ҭбаала ари атранспорт аусура иаламгац, иахьазы аиҿкааратә усурақәа ирҿуп. Иҟалоит аҭел уахьасуа аҭыԥ. Уаҟагьы аус зуло зылшарақәа ԥку иоуп. Аинформациа анроулак ашьҭахь атранспорт дәықәырҵоит. Абраҟа иҳәатәуп ари амашьына ацхыраара ласы афункциа шынанамыгӡо, иара зылшарақәа ԥку ауаа рымҩангароуп изызку. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа драматә театр ақәыргыламҭа ҿыц азырхиара иаҿуп. Ашәахьа, аԥҵарамза 24 рзы адраматург Михаил Рощин ипиесала иқәыргылоу аспектакль «Эшелон» аӡыргара азгәаҭоуп. Ақәыргыламҭа еиҿкаахоит Урыстәылатәи акультуратә фонд ацхыраарала. Иара азкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра. Аспектакль ақәыргылаҩыс дамоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәын. Аԥсуа бызшәа шыҟоу ацифратә дунеи иадырит. Ааигәа иалыршахеит ҳхатәы бызшәа иглобалтәу асистема, иԥсабаратәым аинтеллект Мета ҳәа изышьҭоу ацәажәара аилкаара иазку апрограмма агәылалара. Уи алыршахеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд аԥшьгарала. Излаихәозеи ари аԥсуа бызшәа здыруа ауаҩы? Уи еилаҳкаап анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ацифратә дунеи ҳаамҭазы иадыруеит абызшәақәа жәпакы. Уи адунеи аҿы шьаҿа-шьаҿала аԥсуа бызшәа аҭыԥ ылнахуеит. Аԥсуаа рбызшәа асоциалтә программақәа рҿы ахархәара ахьаиуа жәабжь бзиоуп. Убас ааигәа иалыршахеит аԥсуа бызшәа иглобалтәу асистема иԥсабаратәым аинтеллект Мета ҳәа изышьҭоу ацәажәара аилкаара иазку апрограмма агәылалара. Иҳамаӡам ҳара алшара, иаҳҳәап, ԥсышәала иаҳҳәо, ҳабжьы атекст ахь автоматла аиагара. Убри алшара аанартуеит абри асистема. Уажә бареи сареи ҳаиҿцәажәара иаҳҳәап, иара атекст ахь ианакуеит. Мамзар, абжьы ҭоуҩыр, абжьы ҳҳәап, уа асистемала иунарбоит, 3 минуҭк рҟынӡа, атест ҳасабла, убжьы ҭоуҩыр, уи атекст ахь ианагоит. Иара иззыҟаҵо уи нас абарҭ апрограммистцәа апрограммақәа рыҩра азыҳәаноуп. Иаҳҳәап, телехәаԥшраҿы аума, суфлиор аума, субтитрқәа роума, убарҭ рызегьы автоматла иҟанаҵалоит. Уи абыржәы Мета иҟанаҵаз ашьаҿа. Аилахәыра Мета анапаҵаҟа иҟоу асистема Omnilingual ASR аԥсуа бызшәа аднакыларц азы аусура мҩаԥнагон Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд. Асистема Мета аус зыцнауа, жәларбжьаратәи иаарту аплатформа Mozilla Common Voice абзоуралоуп ҳбызшәа асистема Omnilingual ASR ишагәылалаз. Зыӡбахә ҳәоу аплатформаҿы аматериал аизгара мҩаԥысуеит онлайн, зхатәы бызшәала ицәажәо ауаа рыбзоурала. Ажәакала, адунеи аҿы еизгоу ацәажәаратә дыррақәа рацәаны еиднакылоит ари аплатформа. Макьана раԥхьатәи ашьаҿақәоуп, ихадоуп, аха зынӡа уажәы ахархәараҿы, уажәы ҳҳәап, Google Translate аҿы ухы ишаурхәо еиԥш, иарбан бызшәазаалакгьы аҟынтәи аԥсшәахь еиҭоугар ҟалоит атекст. Ахаҭабзиара макьана иахьынӡаҳҭаху иҟамзаргьы. Егьи Метаҿы зыӡбахә ҳҳәо, уи ҩаԥхьатәи ашьаҿақәа рзыҳәан ихадоуп. Асистема Omnilingual ASR иалнаршоит иԥсабаратәым аинтеллект ауаҩытәыҩса ибызшәа арҵара. Уимоу ахшыҩ ахь иаанагоит дунеихаан иамаҳац абызшәақәагьы. Шьҭарнахыс урҭ иреиуоуп аԥсуа бызшәа. Излаихәозеи аԥсуа бызшәа здыруа ауаҩы ари ахырхарҭа? Аҭак мариоуп. Ԥсышәала ианышәҵаз шәыбжьы атекст ахь аиагара шәгәы иҭазар, ари апрограмма шәыцхраауеит. Уи азы шәҭалароуп Omnilingual ASR Media Transcription асаит ашҟа. Аҭыԥан ԥсышәала шәыбжьы анышәҵарц шәылшоит, мамзаргьы заанаҵы ихианы иҟоу шәыбжьы ҭажәгалар, уаҟа иаҳәо зегьы атекст ахь ишәзианагоит. Макьаназы маҷк агха шәнаҭар алшоит, аха зегь акоуп, аҵакы еилкаахоит. Уажәы ԥсышәала ҳцәажәоит, еилаҳкаап Мета иахьынӡеилнакаауа аԥсшәа. Сгәыӷуеит иалнаршап ҳәа иаҳҳәаз атекст ахь аиагара. Мета аԥсшәа ахьеилнакаауа, ахьаднакылаз, насгьы аԥсышәала иуҳәо атекст ахь аиагара алнамыршо ажәыҵәҟьа игәаҳҭоит. Шықәсқәак раԥхьа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд аилахәыра аԥҵаны, ауаа еизганы иалагахьан урҭ ԥсышәала рыбжьқәа аҭаҩра. 400-ҩык ауаа инреиҳаны рхы аладырхәит атекстқәа рыбжьы рхаҵо иаарту адыррақәа рбаза аиҿкаара. Убасҟан иаарыԥшыз алҵшәоуп иахьа аԥсуа бызшәа иглобалтәу асистема агәылалара злаҟалаз. Уи апроекттә команда авторс даман ҳџьынџьуаҩ Нарҭ Тлышә. Common Voice аԥсуа бызшәазы ихымԥадатәиу аинфраструктура апроект Баграт Шьынқәба ифонд ируакын. Апроект мҩаԥган 22 ашықәсазы еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рыцхыраарала. Урҭ Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭа, Аԥснытека, Аԥснытәи ауниверситет, Аԥснытәи ажәантәи школ, аинтернат ашкол, Аԥснытәи амузеи, аԥсуа телехәаԥшра, ҳстудиа иаҭаз, насгьы хаҭалатәи ахатә гәаԥхарала ауаа рыбжьы ҭаҩраз. Ари инфраструктуратә проектуп. Убри аҟнытә уи иаразнак алҵшәақәа ижәбаӡом. Ҳазыԥшуп Google, Meta, Яндекс реиԥш иҟоу аплатформа дуқәа рҿы аԥсуа бызшәа адгылара аҩра. Афонд аԥхьаҟа агәҭакқәа рацәоуп. Дара ирҭахуп аԥсуа бызшәа иҵегь ахархәара амазарц ацифратә дунеи аҿы. Убас Google аиҭагаҿы ԥсышәала абжьы аҭаҩразы макьана ахархәара амаӡам. Ачат GPT аҟынгьы ирҭахуп аԥсшәа ҟаларц. Абарҭ иду абызшәатә модельқәа ҳәа ирышьҭоуп, LLM ҳәа, уи зегьы ижәдыруеит, Chat GPT, Gemini, еиуеиԥшым DeepSeek егьи зҳәаз еиԥш, убырҭқәа зегьы ирҭахуп ирацәаӡаны аинформациа, ирацәаӡаны аҳәоуқәа, ирацәаӡаны абжьы ҭаҩны. Убырҭқәа зегьы ҳара еиқәыршәаны иаарту аплатформақәа рҟынӡа ианнаҳгалак, нас дара иргоит, уи анаҩс иааҳартыр ҟалоит, иаҳҳәап, уажәы Facebook аума, Instagram аума, иауҭаху ауртыр, нас ԥсышәала ицәажәо, ԥсышәала аԥсшәа еилнакаауа, убри ауп изыҟаҵо. Уи аныҟалалак, иаанаго ҳара иааҳакәыршаны аԥсшәа ҟалоит, аԥсшәа аҵара, аԥсшәа аилкаара, убырҭқәа зегьы иармариоит. Аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд иаарласны иацырҵоит ԥсышәала ауаа рбыжьқәа рҭаҩра иазку апроект. Даҽа 800-ҩык рыбжьы ҭарҩраны иҟоуп. Анкьа уи алыршахон афонд ахатәамчи амеценатцәеи рыла. Уажәы адгылаҩцәа рацәахеит. Нас уи апроект иацҵахоит ажьырныҳәа мзазыҳәаны, жәабран мзазыҳәаны, хымз рыҩныҵҟа даҽа 800-ҩык рҟынӡа рыбжьы ҭаҳгалоит. Убас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит Аԥсны аҵарадырреи ҳареи, аминистри ҳареи. Уи акы, аҩбатәи, иааиуа ашықәс азы, 2026 шықәсазгьы, иҵегьы инарҭбааны ацифратә абри адунеи аҿы аԥсшәа алагалара азыҳәан апроектқәа рнагӡара азыҳәан усгьы аицәажәара ҳамоуп. Убри ахырхарҭалагьы нас аиқәшәарақәа ҳаман, жәлар реизараҿы аиқәшәара ҳаман, аҳәынҭқарра ахадеи афонд анапхгареи аиқәшәара ҳаман, адгылара ҟалоит, раԥхьатәи адгылара абарҭ амшқәа рзыҳәан иҳауит, раԥхьаӡа акәны иара афонд аԥсҭазаараҿы уҳәар алшоит, аҳәынҭқарра аганахьала афинанстә цхыраара ҟалеит. Идуу абызшәатә системақәа рҿы аԥсуа бызшәа неир, даара амҽхак ҭбаахоит аԥсуа бызшәа иамоу алшара ацифратә дунеи аҿы. Уи азы иаҭаху адҵақәа иреиуоуп ирацәаны ԥсышәала абжьы аҭаҩра. Заҟа ирацәоу абыжьқәа, убриаҟара агхада абжьы атекст ахь иианагалоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит ацәыргақәҵатә експозициа «Свои» захьӡу аартра. Иара мҩаԥысуеит есышықәсатәи апатриоттә форум «Еиԥшым алахьынҵақәа, иааирак ауп иҟоу» захьӡу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ҳтәылаҿы иара раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Афорум апрограмма еиуеиԥшым, иҟоуп аиԥыларақәа, апленартә еилатәарақәа. Апрограмма хацыркхеит ацәыргақәҵа аартрала. Уаҟа ицәырган Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз афырхацәа рфотосахьақәа реиԥш иҷыдоу аоперациа иалахәу Аԥснынтәи аибашьцәа. Иара еиҭанаҳәоит ауаа рҭоурыхқәа, амилаҭқәа реиҩызара. Ацәыргақәҵа аадыртит ҳтәыла иаҭааны иҟоу амилаҭтә усқәа рзы Урыстәылатәи афедералтә агентреи Урыстәыла жәлар рыҩны захьӡу аиҿкаареи ҳтәыла ахаҭарнакцәеи. Поэтому на форуме «Судьбы разные, победа одна» мы говорим о вкладе каждой семьи, о том, как вёл себя достойный тыл, о ратном подвиге, о том, как тыловой юмор всегда поддерживал наших бойцов и как наши деды и прадеды бок о бок ковали нашу победу. И, конечно, истории, которые сегодня с рубежей специальной военной операции нам направляют, они отражают точно такие же ценности, которые были и в годы Великой Отечественной войны. В значимый период 80-летия Победы очень важно, что архив свои.рф наполняется максимально историями, и в следующем году он приобретёт международный статус, и старт этому дан именно здесь, в Республике Абхазия, благодаря поддержке всех, кто встали с нами плечом к плечу для того, чтобы наши общие ценности были для всех очевидны, чтобы наша молодёжь понимала то, что мы всегда берём лучшее из опыта, который у нас есть, наш исторический опыт, и при этом мы в одном духе хотим воспитывать наши молодые поколения. Мы все прекрасно знаем свою историю. Вы знаете, мы в этом году празднуем 80-летие великой нашей общей победы. Наша молодёжь должна понимать, через какие сложности и какой ценой досталась нам эта победа. Абхазия, как никто другой, знает. Мы помним, как более 55 тысяч наших граждан ушли на фронт и, к сожалению, не вернулось к своим близким 17,5. Мы прекрасно понимаем, какой ценой досталась нам эта победа. Сегодняшний форум, как вы и ранее говорили, говорит о следующем, чтобы молодёжь понимала, чтили историю и шли в светлое будущее. Амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниа ҩаԥхьа ахәыҷы рацәа еизигеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аԥсуа мультфильм «Ампахь Шана» аӡыргара. Авторс дамоуп Асҭамыр Кәыҵниа. Ари иара изы афбатәи мультфильмуп. Уи аиҿкаараҟны ацхыраара ҟанаҵеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак. Алакә авторс дамоуп Гәында Кәыҵниаԥҳа. Аӡыргара аҳәаақәа ирҭагӡаны, ахәаԥшцәа хәыҷқәа зегьы алакә иазку аԥсуа шәҟәқәа рызшан. Иабон зегь уамашәа, ианықәҵыз хәыҷы азхара, ицеит аҳәынаԥқәа рыгра. Ахәашьы дзышьҭаз илашон, аҳәыс анеираҵәҟьа иацәшәон, аха усгьы инеит, инаҭиит. Нас абз хәыҷ нахьнашьит. Уиаара аӡыргара шааҳамҵазгьы ирацәаҩны иааит, ҩынтәгьы дҳарбеит амультфильм. Ари амультфильм ацхыраара сырҭеит ааҵараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы, Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ибзианы ацхыраара ахьыҟарҵаз сдырманшәалеит. Еиҭа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҷкәынцәа, аус адызулаз аӡӷабцәа, Џьамбул Џьордани, Денис Арухаа, Сырби Сангулиа, убас ирацәаҩны абжьқәа хазҵоз, амузыка аус адызулоз, ҳҽеидкыланы, ҳамчқәа еидкыланы иааҳҵаз проектуп. Аԥхьаҟагьы сгәы иҭақәоу апроектқәа ыҟоуп, исывагылоу абас гәык-ԥсыкала аус адызуло ауаа аныҟоу иалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари абызшәа иаҳа иргәаԥхартә, иаҳа иазҿлымҳахартә, иаҳа иднарҵарц азыҳәаноуп абарҭ амультфильмқәа зыҟаҵо. Иара убасгьы ҳара иҳаӡбеит, иахьа иаҳҭаауа дарбанызаалак ахәыҷы напҭацәы дымцарц азыҳәан, хәыда-ԥсада 450 рҟынӡа ҳара ҳусбарҭа иҭнажьхьоу ашәҟәқәа ҳамҭас рыҭара. Абас еилаҳагӡеит, амультфильмгьы даара гәахәара рыла ирыдыркылеит, ахәыҷқәа бзиа ирбоит, наҟ-наҟгьы ҳусура иацаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ибыбышӡа, итатаӡа, алымҳақәа хахаӡа, аҵыхәа ҿахҵәа, ари зегьы зыхҳәаау ажьоуп. Анаҩстәи анҵамҭа ашәыргәындақәа ирызкуп. Учаа рҭаацәараҿы ирааӡоит хынҩажәа ирзынаԥшуа, ԥшшәыла еиуеиԥшым, анапы иашьцыло, знык иануба нахыс зхы угәазырԥхо ажьақәа. Ҳаицахәаԥшып егьырҭ анҵамҭақәа иреиԥшым аҭыхымҭа. Ашкәакәа, аиқәаҵәа, ахәаԥшшәы змоу, акаштак аҳаблаҿы инхо Учаа рҭаацәараҿы Ирааӡоит абас еиԥш иҟоу ажьақәа. Дара амҩа ҿықәаҿ иахьынхо аҟынтәи арахь иахәаԥшырц иааиуа ауааԥсырагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Учаа рҭаацәараҿы ас еиԥш ажьақәа рааӡара хшыҩҵак рымаӡамызт, зны ҳамҭас ирзаарган, анаҩс аҿиара аиоуит. Уажәы ҳалацәажәап дара рааӡара шымҩаԥысуа, ицәгьоума рлеишәа. Жьакәыр, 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 Жьакәыр. Жьакәыр, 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 Жьакәыр. Абас есыҽны шьыжьи хәылбыҽхеи Альбина Чкадуаԥҳа лжьақәа акрырҿалҵоит. Урҭ рҭакырҭахьы даннеилак зегьы каԥачаԥо лышҟа рҿынархоит. Шықәсыки бжаки ҵуеит лара ажьақәа рааӡара даҿуижьҭеи уҳәар алшоит, дшақәымгәыӷӡоз иҟалаз хҭысуп ҳәа. Ажьақәа ирласны иҿиоит уажәы, дара хыԥхьаӡарала 60 рҿынӡа иҟоуп. Ан акоуп инхаз, зынӡа зегь раасҭа еиҳабу ашкәакәа. Егьырҭ шықәсыки бжаки еиҳау иҟаӡам ара. Рлеишәа цәгьоума бара аҿы? Мап, шьыжьи хәылбыҽхеи акрыфароуп, акрырҿаҵатәуп, убри аамҭа умазароуп. Егьирахь абналара бзиа рбоит. Есымша ҳацклаԥшуеит имыбналандаз. Анапы иашьцылома, быжәҩа акы шәзалхуама, иааиуама шәнапахь? Зны-зынла ианааиуагьы ыҟоуп, аха уи дара рлеишәақәа есымшагьы еиԥшӡам. Ас иурнартә иҟоуп иантәоу, аха ианышьҭухуа уцәнаҟьаргьы ауеит. Ажьақәа рыҭра дыргылеит, аха дара уахь шамахамзар иҭалаӡом. Ааҵрақәа ӡәӡәааны ԥсабарала дара ишырҟазшьоу еиԥш рҭаларҭақәа ҟарҵеит. Альбина илҳәоит ажьақәа ирласны ишыҿио. Аиаша шәасҳәап, ианыцәогьы аамҭа сымбаӡац. Уахгьы-ҽынгьы аус иануп амҩаду, амш аныцәгьа иашаҵәҟьа рыҭра иҭалоит, ус аҭра иҭаланы егьины ҳәа иҟаӡам. Кылжааны уи анацәа роуп иҟазҵо, аӡӷабцәа. Ахәыҷӡақәа уа аҵәахуеит, хәыҷык ихбыџны идухаанӡа арахь ицәырҵӡом. Унеиргьы ҟалаӡом, нас иафоит. Рлеишәа бааԥсуп. Ҳа егьалакьысӡом амацара ицәырҵаанӡа. Иҳәатәуп Учаа рҭаацәара амҩа аҿықәан ишынхо. Арҭ ажьақәа адәы иахьықәу амҩасцәа рылаԥш иҵамшәарц залшом. Убри аҟынтә иаангыланы иааины иахәаԥшуагьы маҷҩым, лҳәоит Альбина. Ҳамч иахьынӡақәхо ҳрыхәаԥшуеит, сеидру, иахьынӡаҳалшо ҳархылаԥшлоит. Ус егьыс аӡәыр иҭаххозар, иаанкылақәогьы ыҟоуп, ҳа ҳаиԥш ахәыҷқәа змақәоу, убарҭ иргоит, иаархәоит. Ус. Уажәы нас ари ҳанҵамҭа анҭыҵлак ишәыдҵаалар, иааины иргар ауама? Ааи, ишԥамуеи, изамуеи? Ибзиами иргозар, ахәыҷқәагьы еигәырӷьоит. Ари гәырӷьароуп, ухәыҷы дангәырӷьо уаргьы угәы еизҳауеит. Уи азыноуп изҳамоугьы, ахәыҷқәа еигәырӷьоит ҳәоуп абыржәаанӡагьы изықәҳамго. Николи Нестори еиқәлацәоуп, 7 шықәса рхыҵуеит. Ашкол аҟынтә ишааилак, ршәырақәа нышьҭаҵан, иаразнак ажьақәа рахь рҿынархоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала сабшалаз. Иаанхеит ҭагалан аҵыхәтәантәи амчыбжь, аԥсабара даҽа ԥшшәык аанахәоит. Анхацәа раарыхра аиҳарак адәы иқәыргахьазаргьы, ацитрустә шәырқәа реингалара иаса кьаҳәымҭоуп. Уажәы ишәыдаагалоит ҭагалан иазку асахьанҵа. Амра ԥхарра хҵәеит, иаамҭахеит ҭагалан, сгәы ашәҭ еиԥш иптит, иурԥхеит унҭалан, сыҵла бӷьы каԥсом, иасуазар ԥшахагак, ма хәыкгьы ҵысӡом. Исымам ԥырхагак, ҭагалан ауп са сыжь, амшын хуп, саргьы сгәы акала, уара сузыԥшуп, хәыцрак сҭанагалан, сҵарақәа шәаҳәом, ԥсҭҳәак ҵысит гаҿала, ацарақәа збом. Инаскьеит еишьҭалан, ҭагалан ауп са сышь, сҵыс агәыԥшқа. Абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан уахатәи ҳаефир. Иааиуа асабшазы аус руеит сколлегацәа. Дара уажәнатә атемақәа ирышьҭалахьеит. Сара, Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аԥсуа телехәаԥшра ишаԥу еиԥш аусура иацнаҵоит. Џьаргьы еишәымган.